Hola, buen día a todos. Hoy vamos a hacer una fogata que no es difícil de hacer, es súper fácil. Ahora vamos a empezar. Hagan una línea recta y otra. Ahora hagan así. Ahora una línea horizontal y otra así. Hacemos una igual del otro lado. Y ahora empezamos con el fuego, que va a salir de acá. Y le vamos a hacer uno igual adentro. Y bueno, ahí quedó nuestra fogata. Esto es súper fácil de hacer. Y bueno, espero que les haya gustado. Denle like a todos los videos y a este si les gustaron.